สวัสดีค่ะ le, a tcuhˉ laˬ leh law le yaꞈ puiˉ kaꞈ le, awˬ naˍ htiˍ leuˉ k'ai law mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ hk'e k'ai paˉ le, le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chaw awˬ hkawˇ tawˇ kuiˬ bawehˇ pa ve le, pa ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon k'awꞈ la laˇ leh le, awˬ hkawˇ tawˇ kuiˬ bawehˇ g'a pa ve le. Hk'e te leh, a tcuhˉ laˬ na e ve naˉ le awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ hk'e k'ai paˉ le. Hk'e k'ai paˉ le le teˇ peuˬ k'oˆ laˇ le awˬ hkawˇ hk'e k'ai naˍ le. Laˬ tcuh laˬ haˉ bawehˇ g'a pa leh le yaꞈ puiˉ le. Hk'e k'ai paˉ le, kaˇ awˬ laˇ maˇ kaˇ laˇ le. Kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh teˇ peuˬ hk'awꞈ a laˇ mehˍ le. YouTube paˇ awˬ laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˇ laˇ mawˬ le. Teˇ hkui sheˍ le, teˇ peuˬ, teˇ peuˬ law heˆ mehˍ. Yaꞈ puiˉ chaw awˬ ti awˬ suhˉ g'a pa laˇ leh, kaˇ daꞈ law mehˍ le. Kaˇ daꞈ law le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh teˇ peuˬ hk'awꞈ a laˇ mehˍ le. YouTube paˇ awˬ laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˇ laˇ mawˬ le. Awˬ hkawˇ hehˇ a laˇ, awˬ hkawˇ hehˇ a laˇ, hk'aˬ hk'e k'ai paˉ le. Hk'aˬ hk'e k'ai paˉ le, teˇ peuˬ hk'awꞈ laˇ mehˍ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ. ไม่ค่อยได้ยินครับ ceˇ. เสียง chi kaꞈ hk'a peu-eˬ hpaw ve k'oˆ ma, hk'a peu-eˬ hpaw ve yoˬ le, hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ ceˇ le. ได้ยินชัดเจน ceˇ, kaˇ daꞈ a ceˇ, mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ a ceˇ le, laiˉ g'aˇ kaˇ daꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le. Teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ le, hk'aˬ hk'e k'ai ve kaꞈ, nawˬ hui maˇ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ awˬ mui a leh naꞈ uˉ te leh le maˇ kaˇ-o ve mehˍ le. Maˇ kaˇ-o ve mehˍ. Nawˬ hui maˇ k'oˆ a laˇ k'o le maˇ kaˇ-o ve le. Awˬ hkawˇ maˇ hehˇ daꞈ ve laˇ, hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Laiˉ g'aˇ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˇ laˇ chehˇ mawˬ le. Teˇ hkui law Hk'a dehꞈ tuˉ k'o maˇ heˆ daꞈ ve le awˬ le awˬ hkawˇ le, mai teˇ maˬ k'awꞈ pa nyi teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ. Mai kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ leh, teˇ maˬ k'awꞈ pa nyi shaˍ le mai le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon k'awꞈ la laˇ leh, bawehˇ g'a pa heˍ ve k'oˆ ma. K'awꞈ la awˬ lawn le, suhˉ nyi k'awꞈ la k'oˆ laˇ mawˬ ve kaꞈ, k'awꞈ la vaiˇ caꞈ le. Maˇ heˆ k'o suhˉ nyi htaˇ k'awꞈ la k'oˆ laˇ ve le. Hk'e kaꞈ yaꞈ nyi g'a k'awꞈ k'awꞈ la law le. Maˇ heˆ teˇ maˬ k'awꞈ pa nyi le, chi a ciˉ maˇ heˆ daꞈ le. Teˇ maˬ k'awꞈ pa nyi le. Maˇ heˆ k'o chaw notebook a te leh te a te ve, seˆ hk'aˇ maˇ g'a laˇ leh le meuˇ a, yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ peu eˬ la dawˇ leh. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le naˍ, maˇ heˆ teˇ maˬ k'awꞈ pa laˇ-oˬ ve teˇ pawˆ. Notebook a te leh te a te ve, seˆ hk'aˇ maˇ g'a laˇ leh le meuˇ a, yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ peu eˬ la dawˇ leh. Teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ hehˇ awˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le naˍ, maˇ heˆ teˇ maˬ k'awꞈ pa laˇ-oˬ ve teˇ pawˆ. Notebook a te leh te a te ve, seˆ hk'aˇ maˇ g'a laˇ leh le meuˇ a, yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ peu eˬ la dawˇ leh. Hk'e le teˇ pawˆ teˇ k'o kaˇ daꞈ a paˆ le, kaˇ daꞈ a paˆ le. Maˇ jaˇ ceh ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ taˍ laˇ. เสียงดังชัดเจนครับ ce le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve kaꞈ le. Chi kaꞈ tuˉ k'oꞈ e tuˉ k'oꞈ e a ma te te na le. Kaˇ awˬ ce le, kaˇ daꞈ ce le, awˬ hk'e le hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, le taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ te la iˉ teˇ g'aˇ te chehˇ le, g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le. A shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ la-oˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, cawˬ hk'awꞈ meh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ la-oˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ k'oˆ kaꞈ maˇ te leh, mvuhˇ yeˬ laˬ hk'e caꞈ k'oˆ ve le laiˉ g'aˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ la-oˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ le cawˬ ve ceˇ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'o loꞈ la k'oˆ htawˇ kaꞈ le, chi teˇ ceuˬ law k'o le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ le hk'e k'o, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Hk'e te leh teˇ g'aˇ k'o hkawˇ maˇ kaˇ mehˍ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ mawˬ. Kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ le hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ. Caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ le hk'e k'o, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ kaˇ awˬ le, kaˇ awˬ le, kaˇ awˬ ve mehˍ le, ngaˬ na nyi awˬ le. Awˬ hk'e le, kaˇ awˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ na heˆ ve yoˬ le. Maˇ heˆ k'o, aˬ teˇ hkui caˬ g'euꞈ keu a leh mvuhˇ yeˬ laˬ dui a laˇ k'o le, teˇ hk'awꞈ ma neˇ hui muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve caˬ suhˍ caˬ hk'a teˇ hpaˍ bvuhꞈ nyuˬ bvuhꞈ k'ehˉ le maˇ caˇ gaˇ le. Yaˇ paw ma law k'o kaꞈ, bvuhꞈ nyuˬ ve teˇ hpaˍ caˇ ve law k'o kaꞈ le, naˍ paˆ ku la ve k'oˆ ve le, chaw mawˇ co-e htaˇ k'o le, naˍ paˆ ku la ve k'oˆ mawˬ le, chaw mawˇ co-e htaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve le, te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le, รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon k'awꞈ la-oˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ geh awˬ hkawˇ tawˆ la maˇ hpehꞈ heˆ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'awꞈ la-oˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ le, yawˇ awˬ to awˇ nyi g'a k'awꞈ kaꞈ tu a heˆ ve le. Awˇ nyi chehˇ biˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le, yehˬ k'a hk'aw yehˬ yaˇ k'a yaˇ geh chehˇ la hpehꞈ ve le. Yawˇ chehˇ maˇ biˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, awˬ hkawˇ teˇ geh mui a leh naꞈ uˉ maˇ g'a te la sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ htawˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le, ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le YouTube hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh hpaw na leh le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ yawˇ awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ k'o, a shu ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le le. Chi htaꞈ pa taw le taˇ luˇ piˇ le, ga laˇ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, teˇ g'aˇ teˇ comment le, liꞈ bvuhꞈ leh kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve le, awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, ceˇ maˬ yoˬ k'o, a lo, mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ maˇ laˬ le, ceˇ maˬ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ le, haw chiˇ haw moˍ le yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ cha lehˬ daꞈ jaˇ le mvuhˇ yeˬ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ laˬ le. Chi teˇ nyi nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suh law k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ maˇ ve chaw, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law mehˍ le, teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 60% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ te leh kaꞈ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw hpawˇ te leh kuˉ htiˆ hpawˇ te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ le, mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo kaꞈ 10% hk'e ceh tiˉ ceˇ le mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma ehˉ teˇ hpaˍ gaˬ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ le gawˬ la oˬ kaˆ la oˬ ceˇ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ. Hk'e k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ yaꞈ e awˬ lawn le 21 taˍ leh 23 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ law k'o, 9 taˍ leh 12 องศา ceˇ mehˍ le. Aˉ poꞈ lehˬ g'a vuiˬ oˬ naˉ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o le aˉ poꞈ lehˬ g'a vuiˬ oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o haw a heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% taˍ leh 20% hk'e ceh teˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ law k'o teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le mvuhˇ yeˬ le 30% taˍ leh 40% ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 11 nyi law k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 11 nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'a na k'ai peuˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ kaꞈ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ naˉ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ kaꞈ le awˬ lawn k'o, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn maˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve kaꞈ le, oˇ ve te la ve naˉ le mvuhˇ yeˬ teꞈ nehˆ k'o le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, caˬ suhˍ le bvuhꞈ nyuˬ ve le bvuhꞈ nyuˬ bvuhꞈ k'ehˉ ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui maˇ caˇ gaˇ le, yaˇ paw ma law k'o kaꞈ oˇ ve te la ceˇ naˍ paˆ ku la ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ teꞈ a ve caˬ suhˍ caˬ hk'a bvuhꞈ nyuˬ ve g'a caˇ k'o kaꞈ le, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. K'awꞈ caˉ leh teˇ nyi pun teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ te veu laˇ leh le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ hk'a gaˬ a lo lo a naˍ โควิด chi k'oˆ kaꞈ le maˇ peuˬ e puiˉ le, teˇ hk'awꞈ k'o teˇ hk'awꞈ peuˬ e hehˉ dawˇ kaꞈ le maˇ peuˬ e laˇ le, maˇ peuˬ e laˇ le, peuˬ e tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ peuˬ e laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi pun teˇ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ le, a naˍ โควิด awˬ lawn teˇ hpaˍ le, liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yuˬ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto tzuhˬ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ nyi pun teˇ nyi awˬ hk'aw lo ve a naˍ โควิด caˇ laˇ htaꞈ teˇ geh nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˍ โควิด yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ leh 48 g'aˇ ceˇ le awˬ suhˉ tehꞈ g'a ve naˉ le. Hk'e te leh haꞈ shaˉ leh na e ve le aˉ hk'aw g'a k'oꞈ e ve le, 8238 g'aˇ ceˇ. Haꞈ shaˉ leh na e ve teˇ hpaˍ le a ciˉ k'awꞈ maˇ la awˬ lawn le. Chaw naˬ ve teˇ nyi pun teˇ nyi tehˆ g'a ve awˬ a ciˉ yawˇ la awˬ lawn le. Awˬ meunˍ g'aˇ maˇ gaˬ ve le, nyi suhˉ hk'e gaˬ awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ ve chaw, oˬ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw naˬ leh suh ve le, k'awꞈ maˇ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi 80 g'aˇ suh ve ceˇ le, 80 g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด hpehꞈ leh le chaw naˬ leh suh ve naˉ le 80 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le peuˬ laˇ ve a naˍ โควิด taˍ tehˆ mawˬ ve teˇ nyi taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ naˉ le, a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ le, 19,545 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le, 20,000 kaꞈ gaˬ la paˇ neˇ ve awˬ paˇ awˬ chehˇ awˬ lawn mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve law k'o kaꞈ le 1951572 g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Chaw le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le, 78600 hk'e le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ juˆ laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo k'oˆ a haˍ le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo lehˬ le เทศบาล le teˇ ตำบล le le le, naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ juˆ kuiˬ awˬ ti g'a hpaw leh, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ g'a juˆ piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi law k'o kaꞈ le ngaˬ kaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e a shuˍ leh ca juˆ piˇ-oˬ le, awˬ lawn teˇ g'oꞈ AstraZeneca g'a ve le. Hk'e te leh nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ law k'o le Pfizer ce le chi teˇ hkui le pawˇ juˆ ve naˉ le nyiˇ g'oꞈ le, awˬ suhˉ awˬ kaꞈ g'a hkanˍ ve le. Hk'e k'o nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ ngaˬ pa ngaˬ e k'awꞈ g'a ve awˬ le, ha pa suhˉ awˬ nyi 12 ha pa htaˇ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ juˆ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le เทศบาล teˇ ตำบล le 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 naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ juˆ kuiˬ awˬ ti g'a hpaw ve le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo juˆ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui law k'o chaw le เทศบาลสันทรายหลวง awˬ hk'aw lo chehˇ a ve htaꞈ pa taw le, chaw เทศบาลสันทรายหลวง g'uˇ suhˍ ve สนามกีฬา lo le, เทศบาล ve สนามกีฬา yoˬ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ca juˆ e ve le. Chaw kaꞈ maˇ puiˉ a law mehˍ le, 2300 g'aˇ hk'e laˬ leh juˆ la chehˇ ve le le. Hk'e k'o chi teˇ hkui lehˬ baꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ juˆ piˇ k'ai peuˬ ve ceˇ. Baꞈ nyiˇ k'oˆ baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve baꞈ hkiˉ oˇ hk'aˬ hk'e cawˬ a kaꞈ le, baꞈ ka veu laˇ leh haˆ ca juˆ la ceˇ. Maˇ heˆ leh kanˉ ga caˇ paˍ teˇ moˍ le แรงงานต่างด้าว law k'o kaꞈ le passport visa teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh haˆ ca juˆ la ceˇ le. Chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ juˆ piˇ ve chaw maˇ fuiˍ maˇ pehˍ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ liꞈ hiˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nawˬ hui leh awˬ เชียงใหม่ chehˇ a ve law k'o le awˬ kaˍ awˬ nyu yehˬ naˍ baꞈ ต่างจังหวัด chehˇ a kaꞈ yaꞈ hk'aˇ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh kanˉ te caˇ chehˇ ve ใบรับรอง teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, haˆ ca juˆ la ceˇ le. Teˇ nyi le le kaꞈ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ juˆ kuiˬ awˬ ti kaꞈ laiˉ kaꞈ hpaw leh g'a hteꞈ juˆ la k'ai chehˇ ve yoˬ le. G'a hteꞈ juˆ la k'ai chehˇ ve mehˍ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ law k'o le เทศบาลสันน้ำเม็ง ceˇ, เทศบาลสันพระเนตร le, เทศบาลสันทรายหลวง le, juˆ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh kaꞈ le โรงพยาบาลสันทราย hpawˇ kaꞈ juˆ laˇ k'ai chehˇ ve le. Chi teˇ hkui le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo teˇ ตำบล le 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 naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ juˆ kuiˬ awˬ ti g'a hpaw leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a juˆ k'ai piˇ chehˇ ve yoˬ le. A naˍ โควิด chaw neˇ hui geh awˬ mehˇ tuˬ ve chaw haˍ jaˇ law le. Hk'e k'o neˇ hui hk'aˬ hk'e te leh a naˍ โควิด geh awˬ teˇ geh chehˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve teˇ hk'aˇ htaꞈ le, dawˇ nyi leh le, ngaˬ hui g'a te k'ai ve mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ g'a juˆ faˍ ve naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ juˆ faˍ ve law k'o, a naˍ โควิด pehˉ g'a veu ve teˇ yanˇ htaˇ le naˬ jaˇ e la ve yoˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ k'oˆ k'aoˍ ve le. Naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ maˇ juˆ a ve chaw teˇ hpaˍ law ceˇ maˇ oˬ ve a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh le awˬ yanˇ cawˬ heꞈ htaˇ le a ma teˇ ceuˬ kaꞈ haꞈ ca teꞈ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ juˆ a leh a naˍ maˇ pehˉ g'a oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ kaꞈ nyiˇ g'uꞈ juˆ a kaꞈ g'a sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ naˬ jaˇ leh maˇ g'a suh tuˬ ve htaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ g'a juˆ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh ca juˆ e le. Maˇ oˬ ve lehˬ le, juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teꞈ chiˇ maˇ hpehꞈ le. Teˇ yaꞈ yaꞈ ca hpehꞈ puiˉ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ i jaˇ le. Chi kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ le caˇ daꞈ ve hehˉ awˬ le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ g'a juˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, haˆ ca juˆ e mehˍ le. A naˍ โควิด naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ maˇ juˆ faˍ ve law k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'e k'e laˬ laˬ ve laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ haˍ tuˬ law mehˍ le. Maˇ k'e maˇ hpehꞈ le chaw yaˇ chaw le. Ngaˬ nyiˇ sehˆ suhˉ le haw tiˍ laˇ ve teˇ kaꞈ maˇ k'e tcuh laˇ ve a lo lo. Teuꞈ e yoˬ le hpehꞈ haˍ ve le. Hpu cawˬ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Hpu cawˬ kaꞈ vuiˬ caˇ maˇ g'a ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, awˬ baˬ awˬ maˇ g'a k'ai le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. A naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma chaw neˇ hui htaꞈ le niˇ jaˇ ve le. Neˇ hui awˬ paˇ awˬ niˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a shaˍ le hk'aˬ hk'e le naˍ le, a naˍ COVID naˉ le. A lo lo, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ลอยกระทง pawehˇ kaꞈ te chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ taˍ chehˇ awˬ ve le เทศบาลนครเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le ลอยกระทง guˇ kuiˬ awˬ ti te leh le ลอยกระทง pawehˇ guˇ kuiˬ hpaw a leh te k'ai chehˇ a ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ taˍ ve ceˇ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ teˇ nyi pun teˇ nyi tehˆ g'a ve a, a lo k'awꞈ nyi a k'o le shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ hawˆ la yoˬ le. Kawˆ jaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve 488 g'a ceˇ. 488 g'a ceˇ mehˍ le, maˇ ve mehˍ le. A naˍ COVID teˇ nyi pun teˇ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve maˇ ve mehˍ le, 488 g'a ceˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo. Leh le yaꞈ nyi kaꞈ le a naˍ COVID hpehꞈ leh naˬ leh suh ve chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ law mehˍ le. Naˬ leh suh ve caˇ laˇ kaꞈ teˇ nyi le le kaꞈ a laˬ hk'e k'o cawˬ chehˇ ve le. Hk'e te leh kaꞈ le, a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve kaꞈ a lo 300-400 g'aˇ 500 g'aˇ awˬ paˇ awˬ niˇ chehˇ ve le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ nyi kaꞈ le awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve 488 g'a ceˇ. Hk'e k'o chaw suh k'ai peuˬ ve le a naˍ COVID hpehꞈ leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve chaw suh k'ai peuˬ ve lehˬ 66 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Shaˍ te shaˍ maˇ la leh 200 g'aˇ kaꞈ gaˬ e la paˇ neˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ COVID pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve naˉ le 18724 g'aˇ gaˬ law le. Chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve โรงพยาบาลสนาม maˇ k'oˆ le hospital awˬ hk'aw lo chehˇ a leh g'a haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve hk'a peu-eˬ 4720 g'aˇ le naˬ ve chaw naˉ le. Hk'e k'o nawˉ e ve le maˇ naˬ jaˇ ve hospital le ศูนย์พักคอย hpawˇ chehˇ a ve teˇ hpaˍ a ciˉ maˇ law le 3815 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh awˬ le naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ le โรงพยาบาลสนาม awˬ hk'aw lo cawˬ ศูนย์ประชุม awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a ve 818 g'aˇ le. Hk'e te leh naˬ jaˇ leh shaˉ g'awˬ tuˬ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'a haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve 87 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ dawˇ leh ต่างจังหวัด hpawˇ kaꞈ suhˍ k'ai a ve 69 g'aˇ ceˇ. A cuˇ yaꞈ ve maˇ k'oˆ รัฐบาล ve kaꞈ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui biˇ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui naˬ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ chi caꞈ poˍ kaꞈ poˍ laˬ paˉ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo caꞈ poˍ a liꞈ kawꞈ taˍ kaꞈ laˬ paˉ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'ai te le naˍ le caꞈ poˍ a liꞈ kawꞈ taˍ poˍ k'ai paˉ le awˬ hkawˇ duˬ duˬ le. Teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve hehˉ mehˍ le caꞈ poˍ a liꞈ kawꞈ taˍ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e poˍ a laˇ k'o le teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le a yiˇ uiˍ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ maˇ dawˇ la hpawˇ chehˇ awˬ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le ceˇ haiˇ ลำพูน ลำปาง hpawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ htaꞈ hk'e te leh mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ le ลำปาง awˬ ve ลำพูน awˬ ve แพร่ น่าน hpawˇ ve kaꞈ le laˬ leh ceˇ maˬ awˬ naˬ ve chaw htaꞈ g'a ga nyi haꞈ shaˉ la ve le chi teˇ hkui le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw naˬ ve maˇ jaˇ. Maˇ awˬ ve chaw le yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ law ceˇ. Teˇ g'aˇ g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le yehˬ k'a hk'aw laiˉ g'aˇ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o caˇ htaꞈ caˇ te leh pehˉ daꞈ k'ai ve le. Peuˬ aˉ k'o le kaˇ ga caˇ ve awˬ moˍ naˉ le แรงงานต่างด้าว k'oˆ ve teˇ hkui โทรศัพท์ maˇ haꞈ heꞈ mehˍ le. โทรศัพท์ maˇ haꞈ heꞈ mehˍ le. Hk'e te leh le kaˇ ga caˇ ve awˬ moˍ le แรงงานต่างด้าว awˬ moˍ geh awˬ le pehˉ daꞈ ve maˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw เทศบาลนครเชียงใหม่ kaꞈ le แรงงานต่างด้าว teˇ moˍ leh a naˬ โควิด g'a veu ve teˇ yanˇ htaˇ le hospital เทศบาลนครเชียงใหม่ โรงยิม le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hpaw leh oˇ kaꞈ แรงงานต่างด้าว teˇ moˍ naˬ ve htaꞈ le chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Paˆ mehˍ le, teˇ yaꞈ yaꞈ cawˬ ve leh le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui lehˬ naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le haˆ haˆ ca juˇ faꞈ mehˍ le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ ve chi lehˬ le maˇ g'a naˬ jaˇ leh maˇ g'a suh tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ g'a ve le. Naˆ tsuhˇ juˇ leh a naˬ maˇ pehˉ g'a awˬ k'oˆ ve awˬ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˬ โควิด tehˆ g'a ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le, maˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, teˇ อำเภอ le le, teˇ ตำบล le le kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ kuiˬ awˬ ti g'a hpaw leh hehˆ g'a juˆ piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ kuiˬ awˬ ti lonˉ hpaw a ve le, suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi te leh suhˉ nyi ve awˬ yanˇ le hpaw a ve le, mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ ceˇ hpaw a ve naˆ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ g'uˬ Astra ceˇ mehˍ le, nyiˇ g'uˬ teˇ g'uˬ Pfizer le, maˇ heˆ kaꞈ Astra nyiˇ g'uˬ kaꞈ g'a juˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le, suhˉ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh suhˍ nyi awˬ hk'aw lo ceˇ maˬ venˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ kuiˬ awˬ ti lonˉ hpaw a ve le, mvuhˇ hk'awꞈ ve mehˍ le, ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ hpawˇ teˇ kaꞈ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le Central Plaza le เชียงใหม่ Airport kaꞈ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le Promenada le oˇ kaꞈ kaꞈ hpaw a leh juˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh suhˉ yoˬ mehˆ leh เด็ก ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh โรงพยาบาลประสาท ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ le hpaw a leh suhˉ awˬ le hkawꞈ nyi suhˉ nyi awˬ hk'aw lo juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ 40,000 g'aˇ awˬ pon naˆ tsuhˇ vaˆ si gu teh taˍ ve ceˇ mehˍ le, 40,000 g'aˇ awˬ pon le. Suhˉ awˬ hkawꞈ nyi suhˉ nyi le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh suhˍ nyi chi awˬ hk'aw lo ceˇ maˬ venˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ si le ceˇ maˬ อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo ve naˉ le juˆ piˇ k'ai tuˬ ve 40,000 g'aˇ awˬ pon juˆ piˇ tuˬ le naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ gu heh taˍ oˬ ve ceˇ mehˍ le. Suhˉ pawˍ hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ juˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le haˆ ca juˆ e mehˍ le awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ le haˆ ca juˆ e le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด tehˆ g'a ve chi kaꞈ maˇ oˬ ve lehˬ le, kaꞈ meuˇ maˬ hpawˇ caˉ daꞈ laˬ ve maˇ heˆ ve law mehˍ le. Kaꞈ lonˉ hpawˇ te leh kaꞈ meuˇ maˬ te leh le ตลาดสามแยก le, hk'e te leh ตลาดประตูเชียงใหม่ ตลาดมีโชค ตลาดธานินทร์ ceˇ mehˍ le. Maˇ oˬ ve chi teˇ hkui tcuh hk'aw hpawˇ te leh teˇ pehˉ k'ai ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ tcuh hk'aw mawˇ ca vuiˬ caˇ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ le. Maˇ oˬ ve tcuh lonˉ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ meuˇ maˬ kaꞈ lonˉ hpawˇ le ตลาดสามแยกสันทราย ceˇ le ตลาดต้นลำไย le ตลาดประตูเชียงใหม่ ตลาดธานินทร์ ceˇ le ตลาดมีโชค ceˇ le, awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ k'ai maˇ ve law le. Hk'e te leh yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ te leh pehˉ daꞈ k'ai maˇ chehˇ ve le. Maˇ oˬ ve lehˬ le, meuˇ faˉ hpawˇ ดอยสะเก็ด le สารภี แม่อาย hpawˇ ceˇ mehˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ pehˉ daꞈ k'ai maˇ chehˇ ve le yehˬ k'a hk'aw naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi nyiˇ g'aˇ suh ve kaꞈ le a shaꞈ 66 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e te leh a shaꞈ 71 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn le awˬ to hk'aw a naˬ si maˇ juˆ jaw, naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ g'uꞈ juˆ oˬ ve law le Sinopharm le teˇ g'uꞈ ceh teˇ g'aˇ juˆ heꞈ ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ suh ve le chaw mawˇ le a shaꞈ 71 hk'awꞈ le yehˬ k'a hk'aw te leh pehˉ g'a veu laˇ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi le teˇ g'aˇ suh ve naˉ le. Hk'e te leh teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve yaˇ miˇ ma a shaꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn le chi kaꞈ yehˬ k'a hk'aw ve ceˇ le naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve hpehꞈ ve law le nyiˇ g'aˇ suh ve chaw mawˇ hpehꞈ law le. Teˇ g'aˇ law k'o Sinopharm teˇ g'uꞈ g'a juˆ a ve ceˇ, teˇ g'aˇ law k'o teˇ g'uꞈ kaꞈ maˇ g'a juˆ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a naˬ โควิด g'a leh suh ve ceˇ mehˍ le. A naˬ โควิด g'a leh suh ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˬ โควิด hpehꞈ leh aˉ hk'aw chehˇ a leh kaꞈ to ve teˇ hpaˍ le aˉ hk'aw chehˇ leh haꞈ shaˉ ve teˇ hpaˍ hpaw chehˇ ve mehˍ le. Suhˉ yuˬ โรงพยาบาลสวนดอก le yawˇ hui mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ hpehˇ a leh le tehˆ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ a leh a shu yawˇ aˉ hk'aw le chehˇ a leh a naˬ โควิด haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ kaꞈ k'awꞈ te tcuh chehˇ ve le. Awˬ ma te le k'oˆ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ maˇ daw ve le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ maˇ daw ve htaꞈ pa taw aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ kaꞈ te tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui le a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ a leh g'a haꞈ shaˉ k'ai tuˬ law le. Awˬ leh meuˇ law k'o le naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ daw laˇ ve law k'o le chi hk'e awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˬ g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti ca haꞈ jaˇ le biˇ ve naˉ le naˆ tsuhˇ yehˬ le. Hk'e te leh มหาวิทยาลัยแม่โจ้ hpawˇ kaꞈ le liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ โควิด g'a ve ceˇ. Chi teˇ hkui le ศูนย์แยกกักตัว awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ suhˍ keu peuˬ ceˇ mehˍ le. มหาวิทยาลัยแม่โจ้ hpawˇ kaꞈ le yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ โควิด g'a maˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ a liꞈ henˇ tcuh kaꞈ le a lo dawˇ haˍ jaˇ le aˉ hk'aw chehˇ a leh henˇ tcuh k'o-e maˇ g'a le. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ k'awꞈ k'ai tcuh k'o-e a naˬ g'a veu laˇ ve aꞈ hkiˉ ve le a lo faˍ kaꞈ faˍ maˇ taˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ le 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o kaꞈ, chi teˇ hkui le naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ piˇ chehˇ awˬ ve awˬ ve le. Yaꞈ nyi liꞈ sa taˇ teˇ maˬ g'a kaˇ ve le, yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ ve ce le Pfizer awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ juˆ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ k'ai nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˆ a leh le, awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo aˬ ma naˬ ca cuˉ chehˇ awˬ chi hpuˆ awˬ shehˍ k'oˆ ve law le, uꞈ tan ve k'oˆ ve le ca cuˉ chehˇ hk'e le k'ai ve naˉ le hk'e te leh, yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ yaˇ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ suh ve law le. Chi kaꞈ i awˬ ve mehˍ le maˇ awˬ ve lehˬ, teꞈ chiˉ tcuh caꞈ maˇ hpehꞈ mawˬ le. Ngaˬ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ juˆ oˬ le, teˇ g'aˇ k'o maˇ g'a juˆ sheˍ le. Hk'e k'o, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw k'o naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ hpehꞈ awˬ laˇ ceˇ. Chi teˇ hkui juˆ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le haˉ ca juˆ e le. Baꞈ maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ juˆ piˇ leh, baꞈ cawˬ ve chaw kaꞈ juˆ piˇ chehˇ ve le haˉ ca juˆ e le. Le haˉ ca juˆ e mehˍ le naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ laˇ chehˇ ve le chi teˇ hkui le. Covid chaw mehˆ tuˬ ve haˍ ve law le. Hk'e k'o neˇ hui hk'aˬ hk'e te leh Covid geh awˬ chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve chi htaꞈ g'a dawˇ nyi law mehˍ le. K'awꞈ caˉ leh le teˇ pawˆ ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw chehˇ ve mawˬ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw chehˇ mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ nyi gaˇ shaˍ. Hk'e le, ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ ve nyi shaˍ le. Hk'e le, caˇ vaꞈ ceˇ haiˉ hpawˇ le, yaꞈ nyi a naˬ Covid awˬ suhˉ tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ 41 g'aˇ ceˇ mehˍ le. A lo, chaw suh ve g'aˇ hteꞈ maˇ law le, ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh law mehˍ le yaꞈ nyi le. A naˬ Covid hpehꞈ leh suh ve nyiˇ g'aˇ ceˇ le, ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o, chaw suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o, 67 g'aˇ gaˬ awˬ law le. A naˬ Covid pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ law k'o, 4444 g'aˇ ceˇ. Awˬ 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 le, 4444 g'aˇ le. A lo ka naˉ mehˆ daꞈ caꞈ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ le, a naˬ Covid tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ naˉ le, 41 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, na taˍ sheˍ mehˍ le, yaꞈ k'aw hk'a g'aꞈ chaw a shaˍ le. Mehˍ sehˉ awˬ hiˉ g'a ceˇ le, mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ a naˬ Covid pehˉ daꞈ ve chi maˇ yawˇ sheˍ law mehˍ le, mehˍ sehˉ hpawˇ le. Peuˬ aˉ k'o, mehˍ sehˉ awˬ le hiˉ g'a ceˇ le, ceˇ haiˉ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ maˇ law le, 10 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Mehˍ caˇ awˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ, อำเภอเทิง hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ, ceˇ hkawˉ hpawˇ suhˍ g'aˇ le, อำเภอเวียงแก่ hpawˇ awˇ g'aˇ, ceˇ sehˉ hpawˇ hiˉ g'a ceˇ le, awˬ kaꞈ awˬ nyu maˇ mawˬ le. Chi kaꞈ le, caˇ vaꞈ ceˇ haiˉ hpawˇ yaꞈ nyi a naˬ Covid tehˆ g'a taˍ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ le. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ le. A naˬ Covid tehˆ g'a ve maˇ ve le, pehˉ daꞈ ve maˇ ve naˉ le, naˍ baꞈ teˇ taˍ leh le, naˍ baꞈ 10 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ve le naˍ le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ve le naˍ le. Teˇ geh nyi a leh teˇ geh na k'ai shaˍ le. A naˬ Covid pehˉ daꞈ maˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh le, 10 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve k'oˆ peuˬ a shaˍ hehˉ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve le. Hk'e k'o, จังหวัดน่าน le 15 g'aˇ ceˇ mehˍ le, yaꞈ nyi tehˆ g'a ve le. พะเยา hpawˇ hiˉ g'aˇ ceˇ, จังหวัดแพร่ hpawˇ shehˆ g'aˇ. Oˬ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ k'awꞈ maˇ law mehˍ le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ yaꞈ nyi 97 g'aˇ ceˇ mehˍ le, a naˬ Covid tehˆ g'a ve. ลำปาง hpawˇ hiˉ g'aˇ, ลำพูน hpawˇ 21 g'aˇ, อุตรดิตถ์ hpawˇ awˇ g'aˇ ceˇ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ maˇ ve law mehˍ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˍ baꞈ teˇ เชียงใหม่ le, 288 g'aˇ le, naˍ baꞈ nyiˇ แม่ฮ่องสอน 97 g'aˇ law mehˍ le, naˍ baꞈ shehˆ เชียงราย le 41 g'aˇ le, hk'e k'o naˍ baꞈ awˇ law k'o ลำพูน le 21 g'aˇ law le. Chi kaꞈ แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui a naˬ Covid pehˉ daꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ k'ai chehˇ law le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ le. Mvuhˇ yeˬ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ k'o le. Hk'e k'o, จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. จังหวัดตาก hpawˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw le, จังหวัดตาก hpawˇ nyi shaˍ le. จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi 135 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le, จังหวัดตาก hpawˇ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ Covid pehˉ daꞈ maˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh 10 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve na taꞈ mehˍ le. Awˉ lawˉ teˇ จังหวัด lehˬ le กรุงเทพ le, กรุงเทพ chi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ yoˬ le. Peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ nyiˇ จังหวัดสงขลา ceˇ, naˍ baꞈ shehˆ จังหวัดปัตตานี le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le. Naˍ baꞈ awˇ เชียงใหม่ le, เชียงใหม่, เชียงใหม่ yaꞈ nyi naˍ baꞈ shehˆ taˆ yoˬ le, naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Naˍ baꞈ shehˆ le awˬ lawn k'o yaꞈ nyi chaw 288 g'aˇ le. Peuˬ aˉ k'o ยะลา le, naˍ baꞈ ngaˇ le, naˍ baꞈ hkawꞈ ชลบุรี, naˍ baꞈ suhˍ le จังหวัดนครศรีธรรมราช le, naˍ baꞈ hiˉ จังหวัดสมุทรปราการ, naˍ baꞈ k'awˇ จังหวัดนราธิวาส le, naˍ baꞈ 10 จังหวัดตรัง le. Chi le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le naˍ baꞈ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve a lo, Ceˇ maiˍ kaꞈ naˍ baꞈ 3 taˆ la-oˬ hehˉ mehˍ le. Ceˇ maiˍ le yaꞈ nyi le naˍ baꞈ 3 le a lo jaˇ-oˬ mehˍ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ le. Ca dawˇ maˇ taw le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˍ chi kaꞈ le hpehꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ cawˬ ve law k'o, mehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ g'aˇ taˇ nyu piˇ le. A naˍ pehˉ daꞈ ve awˬ nyi cawˬ ve hk'a shuˍ le, a naˍ mehˇ ve awˬ nyi kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ le k'oˆ k'o le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui neˉ hui te g'a ve awˬ ceuˬ law k'o le neˉ hui awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ le. G'a na k'ai peuˬ le a naˍ โควิด htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le a lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ, caˬ suhˍ hpfuhˇ meh cehˇ kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ ceˇ mehˍ le, a cehˇ kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ. A lo, aˬ ma te hk'e k'ai naˍ le, Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le, vaꞈ hpuiˇ chaw le, caˬ suhˍ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ g'a maˇ lawˬ ceˇ k'oˆ ma. Vaꞈ hpuiˇ 1 kiˉ lo ve 7 baꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ caˬ suhˍ law k'o 1 kiˉ lo ve 5 baꞈ g'a ve ceˇ. Oˬ le, caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ ceˇ mehˍ le cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ le กระทรวงเกษตร hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ le nyi leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga piˇ k'ai tuˬ ve le โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo caˬ suhˍ hpfuhˇ yawˇ la maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te ชดเชย piˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te ga piˇ k'ai tuˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ hk'aˇ ca leh le haˆ haˆ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ ceˇ. Puiˉ hpu g'a hpu law k'o, taˆ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, caˬ suhˍ hpfuhˇ teˇ pawˆ ca k'awꞈ hawˇ-e k'o, 1 kiˉ lo ve 5 baꞈ-e g'a ve chaw le, chehˇ maˇ g'a-oˬ le, chehˇ maˇ g'a-oˬ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ le. Awˬ k'o-e maˇ caˇ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te naˍ, caˬ suhˍ hpfuhˇ k'o-e maˇ k'awꞈ daꞈ laˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi leh le, ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ hui caˬ suhˍ hpfuhˇ leh yawˇ a laˇ ve law k'o naˉ le, โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo ส่วนต่าง teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ รัฐบาล ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ le, piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le k'oˆ k'o le, awˬ nyi awˬ haˉ maˇ tiˍ a laˇ mawˬ le, maˇ tiˍ a laˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, ga laˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve mehˍ le, ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ k'oˆ ve le, รัฐบาล le awˬ le, caˬ suhˍ hpfuhˇ ga ve teˇ hpaˍ hpu oˇ keu a laˇ k'o lehˬ, yawˇ hui teˇ pawˆ tiˉ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve เกษตรกร teˇ hpaˍ บัญชี awˬ hk'aw lo keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui maˇ loꞈ la heꞈ ve htaꞈ pa taw, ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo kaꞈ le, caˬ suhˍ hpfuhˇ ti mi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpu keu a laˇ tuˬ maˇ cawˬ sheˍ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve htaꞈ g'a law ve le. Hk'e k'o, เยียวยาเกษตรกร kaꞈ k'oˆ a ve le, teˇ lai ve 1000 le, teˇ yehˬ k'a ve 20 lai hk'a gaˬ ga piˇ tuˬ k'oˆ a ve le. Hk'e te leh โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ส่วนต่าง le, ส่วนต่าง k'oˆ ve naˉ le, neˇ hui caˬ suhˍ hpfuhˇ yawˇ paˍ ka laˇ ve hk'aˇ suh awˬ hpfuhˇ maˇ g'a law k'o le, hk'aˬ hk'e ma maˇ g'a ve oˇ ve teˇ hpaˍ le, รัฐบาล yawˇ hui k'awꞈ ชดเชย leh k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ le, k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Vaiˇ chaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve liꞈ sa taˇ haˆ haˆ gaˬ la piˇ le. Te caˇ muiˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law ve mehˍ le, dawˇ law ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve chaw le, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw law k'o le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw law k'o, dawˇ law ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le mawꞈ htawꞈ kaˇ ca daꞈ caˇ ve jiˬ shehˍ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ laˇ k'o, shehˍ tuˬ maˇ cawˬ la ve le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงเกษตร hpawˇ kaꞈ le nyi leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ teˇ nyi g'a tuˬ le k'oˆ k'o, awˬ nyi awˬ haˉ k'o maˇ k'awꞈ tiˍ a laˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ piˇ laˇ k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ haˉ maˇ tiˍ a laˇ mawˬ heꞈ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ sa taˇ law na mehˍ le, teˇ g'aˇ le le le, daꞈ ve liꞈ sa taˇ vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ le. Chi kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve le. Hk'e te leh a loˉ ngaˬ kaꞈ awˉ lawˉ htaˇ g'a k'oˆ yaꞈ e law le a loˉ ve, baꞈ hk'oˆ cawˬ awˬ lawn kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ na heꞈ le a loˉ laiˉ g'aˇ te laˬ ve ngaˬ kaꞈ tcuhˉ g'a g'aw yaꞈ e law le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ lawn hkawˇ la ve le. Ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, baꞈ hk'oˆ cawˬ k'oˆ ve chi le, Peuˬ laˇ ve oˇ awˬ baꞈ hk'oˆ cawˬ awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ ha leh shehˆ ha ceh g'a ve law k'oˆ ma, ngaˬ meh ngaˇ ha g'a ve dawˇ ve le. Maˇ heˆ lawˬ le, ngaˇ ha g'a ve chaw, chaw paˇ awˬ ve oˇ ve โครงการเพิ่มกำลังซื้อ awˬ hk'aw lo le oˇ ve g'a ve le shehˆ ha, oˇ paˇ awˬ nyiˇ ha, shehˆ ha g'a ve chaw paˇ awˬ nyiˇ ha g'a ve ngaˇ ha baꞈ g'a ve naˉ le mawˇ pa caˇ ve le peuˬ laˇ ve nyiˇ shehˆ ha pa ve awˬ yanˇ le. Yaꞈ hk'aˇ 11 ha pa, 11 ha pa leh 12 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, โครงการเพิ่มกำลังซื้อ k'oˆ ve hpawˇ naˉ le, teˇ g'aˇ ve shehˆ ha baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve nyiˇ ha baꞈ g'a ve k'o shehˆ ha baꞈ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o 11 ha pa leh 12 ha pa ve awˬ hk'aw lo mawˇ ca pa caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hiˉ ha baꞈ hpfuhˇ pa caˇ g'a ve le. Teˇ hinˉ shehˆ ha maˇ heˆ lawˬ le, oˇ ve ngaˬ shawˍ yaꞈ e ve lawˬ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ hkawˇ la ve le. Hiˉ ha baꞈ ceh pa caˇ g'a ve le, suhˍ ha baꞈ leh hiˉ ha baꞈ ceh le. Lawˬ k'o le, maˇ g'a kaˇ ve chaw, maˇ na cehˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a ciˉ k'oˆ piˇ a le. Suhˍ ha baꞈ leh hiˉ ha baꞈ hpfuhˇ ceh pa caˇ g'a ve lawˬ le. A naˉ le nyiˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o chi awˬ maˇ awˬ ve chaw mawˇ a shaꞈ 66 leh กลุ่มเปราะบาง teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ve le. Suhˍ ha baꞈ leh hiˉ ha baꞈ ve le. Hk'e k'o nyiˇ ha pa ceh tiˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na g'a tuˬ le, teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ le โครงการคนละครึ่ง le chi teˇ hkui ลงทะเบียน ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, teˇ pawˆ teˇ awˬ hiˉ ngaˇ ha baꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o mawˇ g'a pa caˇ ve naˉ le. Teˇ nyi ve shehˆ ha baꞈ hpfuhˇ le, teˇ g'aˇ ve teˇ ha ngaˇ chi baꞈ le. Chi teˇ hkui Line Man maˇ k'oˆ le, Grab Food te leh awˬ le, Panda kaꞈ le geh ve law mehˍ le, oˇ ve hk'aw kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ shaˍ caˇ hpehꞈ ve law le. Ngaˬ kaꞈ shaˍ caˇ ve le, yaꞈ nyi kaꞈ le shaˍ caˇ nyi ve le. Oˇ ve hk'aw hpu keu leh shehˆ ha baꞈ hpfuhˇ le, mawˇ chiˇ caˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ shaˍ caˇ g'a law le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ โครงการคนละครึ่ง le, Line Man maˇ k'oˆ Grab Food hpawˇ kaꞈ le, keu caˇ g'a shaˍ caˇ g'a ve law tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui le chi teˇ ceuˬ law k'o mawˇ ca vuiˬ caˇ kaꞈ dawˇ hkiˉ dawˇ faˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o mawˇ shaˍ caˇ kaꞈ mawˇ ca suꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, แอลกอฮอล์ hk'a dehꞈ oˇ ve te a heꞈ le, bawˆ pfuhˍ a haꞈ le, bawˆ pfuhˍ a heꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a lo แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le ซื้อขายทองออนไลน์ผ่านแอปเป๋าตัง ceˇ. Shi caˇ shi laꞈ piˍ vuiˬ tuˬ cawˬ le naˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o cawˬ tuˬ yoˬ le, yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o maˇ cawˬ le. Kanˉ maˇ g'a te caˇ hpu shi ca haꞈ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui shi caˇ teˇ hpaˍ vuiˬ tuˬ kaꞈ le hpaw ve ceˇ mehˍ le. Hpaw ve ceˇ le. Hpu cawˬ k'o hk'a dehꞈ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ g'aˇ le na nyi tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve le naˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, oˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw hk'awˇ loꞈ la ve maˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma le. Ceˇ maˬ awˬ k'o nawˬ meh aiˉ hpawˇ mvuhˇ faˉ hpawˇ yuˬ g'a ve maˇ law mehˍ le. Hk'awˇ loꞈ la ve le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le. Maˇ law mehˍ le จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw loꞈ la ve le Htaiˇ miˬguiˬ chaw haꞈ shaˉ daꞈ leh le teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve hk'aw meˉ laˇ ve g'a shaˍ le. Le, hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ taˍ g'aw tuˬ leh maˇ jaˇ leh. A lo yaꞈ puiˉ teˇ hinˉ k'awˇ ha g'aˇ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ loꞈ la le naˍ le YouTube hpawˇ teˇ peuˬ jaˆ nyi nyi shaˍ le. YouTube hpawˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Laˇ hu chaw Laˇ hu awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ le ngaˇ ha ngaˇ chi ngaˇ g'aˇ nyi chehˇ law le chi teˇ hkui le awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ awˬ lawˉ g'a le. แอปเป๋าตัง k'awꞈ g'a ve laˇ ceˇ. แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le โครงการคนละครึ่ง le teˇ pawˆ k'awꞈ สมัคร hpehꞈ ve mehˍ le. แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le โครงการคนละครึ่ง le teˇ sehˉ teˇ meunˍ g'aˇ hpaˆ hk'e k'awꞈ piˇ htehꞈ ve k'oˆ mawˬ le. แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a สมัคร leh maˇ g'a ลงทะเบียน leh maˇ g'a yehˇ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, loꞈ e leh ca yehˇ hpehꞈ ve le, ca สมัคร hpehꞈ ve le. ฝนมีอีกไหมคะ ceˇ, mvuhˇ yeˬ chi teˇ nyiˇ nyi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ nyi shehˆ nyi law k'o a ciˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le mvuhˇ yeˬ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Aiˉ hpawˇ kaꞈ โควิด yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve maˇ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le, law na ve ceˇ le. awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Na la-oˬ laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ le, ngaˬ awˬ to tuˉ k'o na la-oˬ ve le. Suhˉ peuˬ law k'o kanˉ g'a te tuˬ yoˬ le. Suhˉ peuˬ htaˇ law k'o le, na la-oˬ ve yoˬ le. Laꞈ naw peuˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ. โครงการคนละครึ่งใช้ถึงเดือนไหนครับ ceˇ, ธันวา le, 12 ha pa hk'a gaˬ k'oˆ a mawˬ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ-oˬ ve kaꞈ ceˇ, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ-oˬ ve liꞈ sa taˇ maˇ g'a ca veu laˇ le, maˇ g'a ca veu laˇ leh le, maˇ g'a k'oˆ laˇ naˉ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A lo, comment laˇ ve liꞈ k'o a mawˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ ve. A lo, hk'aˬ pawˆ k'ai le naˍ le. Le ngaˬ ha g'a hpaꞈ nyi chehˇ lawˬ le. Le, chaw paˇ nyi ha le. Chaw โทรศัพท์มือถือ hk'aw comment g'a te ve awˬ na teˇ hpaw taˆ e laˇ ve le. Awˬ hawˉ suˆ yaꞈ awˬ na teˇ taˆ e laˇ ve le, g'aw laˇ kaꞈ maˇ laˬ-oˬ le. Hk'e k'o, oˇ 1600 comment hk'e gaˬ la-oˬ law le. Chehˇ laˇ ve kaꞈ 117 chehˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้เงินได้เท่าไหร่ 1800 hk'e mawˇ pa caˇ g'a ve le. Chaw mawˇ leh awˬ กลุ่มเปราะบาง teˇ moˍ law k'o le, 800 hpuˇ le, 11 ha pa leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo ceh mehˍ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, yaꞈ sheh htaˇ haˆ maˇ g'a nyi leh, yaꞈ nyi chaw naˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le ceˇ a loˬ. Yaꞈ nyi hiˉ hiˉ g'aˇ hpaˆ k'oˆ a mawˬ le, hiˉ hiˉ g'aˇ hpaˆ le, ceˇ maˬ law k'o 418 g'aˇ le, ceˇ maˬ awˬ le. Maˇ k'awꞈ g'aꞈ k'oˆ hehˉ le, zuhˬ jaˇ le maˇ heˆ k'o, 800 baꞈ chehˇ maˇ heˆ hk'a ceˇ yoˬ le, 800 baꞈ hpfuhˇ pa caˇ g'a ve le. 11 ha pa leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo ceh mehˍ le. 1 ha pa pun 1 ha pa g'a pa caˇ ve le chi kaꞈ le, 1 ha pa pun 1 ha pa mehˍ le. Hpu yuˬ maˇ g'a le, caˇ tuˬ ceh pa caˇ g'a ve lawˬ le, caˇ tuˬ ceh le. A lo, laꞈ naw peuˬ ehˉ leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ teˇ mawˬ le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ciˉ caꞈ a mawˬ k'oˆ ma. Awˬ bon uiˍ jaˇ, nyiˇ g'aˇ kaꞈ na e la-oˬ laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ngaˬ yaˇ kaꞈ na la-oˬ mehˍ le, na-oˬ le, ngaˬ hui teˇ geh chehˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ saˍ caꞈ hkaˇ bon awˇ nyi g'a kaꞈ tuˬ a heꞈ le hk'e te leh, co awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ bawˇ yawˇ aꞈ k'awꞈ chehˇ tcuh ve ngaˬ chaw paˇ awˬ k'awꞈ hpaw k'awꞈ la ve le. Teˇ geh maˇ g'a chehˇ heꞈ le, teˇ geh maˇ g'a chehˇ heꞈ le. Teˇ g'aˇ teˇ bawˇ chehˇ a ve le. Le, teˇ g'aˇ teˇ bawˇ chehˇ a ve le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เงินเท่าไหร่ กลุ่มเปราะบาง leh chaw ผู้สูงอายุ 66 hk'oˆ ve teˇ moˍ le, 700 baꞈ taˍ leh 800 baꞈ hk'e mawˇ pa caˇ g'a ve le. 11 ha pa leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo ceh mehˍ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai tuˬ ve hawˬ, liꞈ sa taˇ g'a k'awꞈ law na ve naˉ le. Baꞈ hk'aw co awˬ suhˉ k'awꞈ te piˇ ve hk'aˬ htaˆ le ceˇ, maˇ k'oˆ mawˬ le, a suhˉ htaˇ k'o awˬ hkawˇ chi g'a kaˉ leh le, chi teˇ hkui k'o gawˬ k'ai mehˍ le, maˇ kaˇ-oˬ mehˍ le, maˇ kaˇ-oˬ le. YouTube hpawˇ k'awꞈ g'aw shaˍ le, YouTube hpawˇ le. Awˬ na g'aw yaꞈ la le. ธงชัย แซ่หยาง kaꞈ laꞈ naw peuˬ leh laꞈ sheh htaꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. อ้อมใจ Channel kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. นคร แซ่มูเซอ kaꞈ le laꞈ sheh htaꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. เบญจมาศ le, กว่านี้อีกนะเนี่ยครับ ผมว่าไม่เป็นธรรม Hk'e k'oˆ a le naˍ le, ngaˬ kaꞈ na maˇ g'a le. Mi, M I M R le, kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Pro Chan Me Ne Di kaꞈ teˇ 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 feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Huiˍ jaˇ laˇ-oˬ. G'a jehˇ le huiˍ k'o le. Na hpuiˇ วิบูลย์วิโรจน์ le, ขอบคุณค่ะ ceˇ, อยู่ห้วยอื้น ceˇ mehˍ le. Na bon law k'o k'oˆ ve เป็นห่วงนะคะ bon kaꞈ caˬ hkaˇ bon hkaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ hkui daꞈ la hpawˇ chehˇ awˬ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ le. แชร์แล้วนะครับ ceˇ le, นพดล จูเปาะ kaꞈ le ภูมิสิทธิ์ haꞈ piˇ a yoˬ le. Hello, hello. Juˆ hpehꞈ-aw, juˆ hpehꞈ-aw, เบาหวาน le, เบาหวาน ความดัน cawˬ ve kaꞈ juˆ hpehꞈ ve le. Juˆ hpehꞈ-aw, juˆ hpehꞈ-aw, leuˉ leh haˆ g'a ca juˆ aꞈ cawˇ ve awˬ to hk'aw a naˍ cawˬ ve chaw le naˍ laˇ k'o awˬ g'aˇ maˇ uiˍ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Na nyi hpehꞈ ve. Le, awˬ to hk'aw a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ juˆ faˍ cawˇ ve mehˍ le. Chi meh aˬ ma lehˉ le, VLBC channel laꞈ naw peuˬ feu laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le maˇ daꞈ caꞈ le. รัตนา kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ. ยอดสุด หวยเขียนเลขใหม่ บอกว่าพรุ่งนี้ต้องพาแม่ไปล้างตา ให้ผมช่วยขับรถด้วยครับ ceˇ. Oˬ, hk'a dehꞈ te g'aꞈ k'ai le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sai mo kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. ได้ค่าข้าวไหมคะ ceˇ. Caˬ suhˍ hpuˇ hk'aˬ htaˆ g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ maˇ k'oˆ a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le vaiˇ chaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo เกษตรกร teˇ moˍ law k'o ส่วนต่าง le caˬ suhˍ hpuˇ maˇ daꞈ le chi teˇ hkui le. Vaꞈ hpuiˇ law k'o teˇ kiˉ lo suhˍ baꞈ ceˇ, caˬ suhˍ law k'o teˇ kiˉ lo ve ngaˇ baꞈ g'a ve ceˇ le. A lo lo hk'e awˬ maˇ heˆ awˬ heˆ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ nyi leh le ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ jaˇ le chi teˇ hkui teˇ yaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ le. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o โควิด htaꞈ pa taw yoˬ le. Hello. Eˬ, yoˬ mehˍ. Yoˬ laˇ. Eˬ, oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Eˬ, nawˬ โทรศัพท์ te k'ai mehˆ kaꞈ Facebook te k'ai k'o g'a law. Yawˇ hui a liꞈ guˇ a leh laˇ โทรศัพท์. Eˬ, nawˬ haˉ yaw keu hk'e k'o chaw yaw keu pehˇ, eˬ, yaw keu pehˇ. Eˬ, k'oˆ yehˬ haˉ yaw keu pehˇ k'oˆ yehˬ nawˬ yaw gaˇ hk'e le. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ eˬ. Oˇ ve nawˬ tawˇ shaˍ piˇ gaˇ k'o nawˬ yaw piˇ hpehꞈ-aw k'oˆ chehˇ ve ngaˬ k'oˆ ve. Eˬ, haˉ yaw keu piˇ-a. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ k'oˆ ve, ngaˬ laˬ ve 30 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ, htaˇ nyi yoˬ chehˇ ve 40 hk'awꞈ gaˬ gaˬ la yoˬ. Hk'e te dawˇ nawˇ leh nawˬ hui htaꞈ naˬ oˉ te gaˇ k'oˆ ve, ngaˬ ve เบอร์โทร saˍ laꞈ ma naˇ hkaˇ bon chi ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ yawˇ htaꞈ pehˬ piˇ-a. Nawˬ haˉ paˉ keu piˇ-a, eˬ, haˉ paˉ keu nawˬ haˉ yaw keu piˇ-a nawˬ ve เบอร์โทรศัพท์. Nawˬ nyi ma oˇ ve, nawˬ nyi ma maˇ k'oˆ meh, naˬ aˉ cawˬ ngaˬ suhˍ k'awꞈ le-oˬ k'oˆ ve, maˇ k'oˆ, nawˬ nyi ma suhˍ k'oˆ piˇ-a mehˍ laˇ, nawˬ nyi ma awˬ meh kaꞈ ngaˬ, eˬ, maˇ eˉ nehˬ laˬ aˉ cawˬ. Eˬ, maˇ k'oˆ, ngaˬ nawˬ nyi ma haꞈ jaˇ k'oˆ ve, oˇ htaˇ nawˬ oˇ Cawˇ loꞈ yaˇ-oˬ haw leh, ngaˬ kaꞈ bon lawˬ laˇ ve nawˬ lehˉ pawˆ gaˬ leh nawˬ k'awꞈ tawˆ la kaꞈ ngaˬ nyi ma, ngaˬ nyi ma chehˇ sha jaˇ-oˬ, chi beuꞈ lehˬ ha lehˬ jaˇ-oˬ, nawˬ bon, nawˬ ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ bon g'a ga lawˬ laˇ chehˇ ve mehˍ maˇ k'oˆ. Maˇ k'oˆ, nawˬ kaꞈ sha yaˇ hk'a lehˬ te mehˍ. Ngaˬ lehˬ a shuˍ htaˇ kaꞈ yaˇ cawˬ shi hpfuhˇ k'o nyi, chi beuꞈ lehˬ ngaˬ G'uiˬsha shiˍ jaˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ liꞈ mehˇ htaˇ mehˇ maˇ shiˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le le, saˍ laꞈ ma saˍ laꞈ paˍ maˍ laˇ ve na chehˇ ve chaw teˇ nyi teˇ g'aˇ le a yiˇ te ve na chehˇ ve. Nawˬ เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ haˉ k'oˆ piˇ-a hk'e k'o. Eˬ, maˇ k'oˆ, ngaˬ naˇ miˇ meh ve nawˬ shiˍ ve maˇ laˇ na chi lonˉ yaˇ. Naˇ hkaˇ ma, naˇ hkaˇ ma k'o nawˬ piˇ law le, nawˬ naˇ hkaˇ ma k'o nawˬ piˇ law le, ngaˬ naˇ hkaˇ ma geh chehˇ uiˍ la ve law, na chi lonˉ yaˇ k'oˆ ve, na chi lonˉ yaˇ k'o htaꞈ naˇ hkaˇ ma ve awˬ nyi ma law. Maˍ baˬ viˇ paˆ chehˇ ve k'oˆ ve. Eˬ, nawˬ เบอร์โทรศัพท์ haˉ k'oˆ piˇ-a, nawˬ เบอร์โทรศัพท์. Ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ chi k'o nawˬ dawˇ laˬ ve chi k'oˆ ve saˍ laꞈ ma ngaˬ maˇ k'awꞈ k'oˆ puiˉ k'o ngaˬ k'o liꞈ mehˆ kaꞈ maˇ shiˍ, liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve. Teˇ kehˬ sheˍ le, nawˬ maˇ meh naˉ. Eˬ, nawˬ maˇ meh naˉ, nawˬ ve awˬ meh k'oˆ-a heꞈ. Naˇ Naˍ miˇ meh ve hoꞈ hkiˬ liˇ maˬ awˬ chehˇ a ve ceˇ le, vaꞈ viˇ awˬ le. Vaꞈ viˇ awˬ chehˇ ve ceˇ, naˍ miˇ ve เบอร์โทรศัพท์ le, 0982015338 le, 0982015338 le chi ve htaꞈ te laꞈ ceˇ mehˍ le. Yawˇ naˍ miˇ meh ve vaꞈ viˇ awˬ chehˇ a ve ceˇ le, nawˬ naˆ ko mvuhˇ hpawˇ chehˇ a ve chaw htaꞈ tawˇ shaˍ feu laˇ ve ceˇ mehˍ. Le cawˇ le. Eˬ le, awˬ bon jaˇ e. Eˬ, ok, ok. Eˬ, awˬ bon jaˇ e. Eˬ, awˬ bon jaˇ. Eˬ, eˬ, ok, awˬ bon uiˍ jaˇ. Eˬ, a lo awˬ bon uiˍ jaˇ le, bon naꞈ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le, naˉ uˉ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ tehꞈ a ve yoˬ le. Hk'e k'o, saˍ caˬ hkaˇ bon aˉ hk'aw k'awꞈ la awˬ le, yawˇ kaꞈ naˉ uˉ chi te ca le, โทรศัพท์ caˇ piˇ a haˍ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ aˉ hk'aw k'awꞈ la awˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ hui geh awˬ maˇ g'a chehˇ sheˍ mehˍ le, yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ bawehˇ g'a chehˇ a. Aˉ naˍ โควิด chi awˬ teˇ geh maˇ g'a chehˇ k'oˆ ma le, aˉ naˍ โควิด chi le hpehꞈ a laˇ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ le, awˬ to hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ ve chi aꞈ laˬ ve mehˍ le. Hk'e le hk'e k'o saˍ caˬ hkaˇ bon teˇ peuˬ caˇ haˍ mehˍ le. Zuhꞈ le naˍ, maˇ zuhꞈ sheˍ le naˍ. Hk'e le caˉ daꞈ g'a le, saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ, saˍ caˬ hkaˇ bon aˉ hk'aw k'awꞈ la hk'aˬ hk'e le. Aˉ hk'aw gaˬ la le ha lehˬ. Hk'aˬ hk'e le, aˉ hk'aw k'awꞈ la leh g'a k'awꞈ la leh. Chehˇ awˬ chehˇ sha te leh, naˍ paw teˇ pawˆ a tcuhˉ naˍ paw tcuhˉ tu zuhˆ k'ai laˇ ma ma te naˉ shiˍ. Chi hk'e te leh, chi teˇ hkui chehˇ teˇ chehˇ sha le, maˇ naˍ maˇ gawˬ. A sheh ma te naˉ shiˍ, chaw teˇ hk'aˇ chehˇ leh maˇ heˆ leh yaꞈ nyi liꞈ hkawˇ hpaw jaˇ leh naˍ paw tcuhˉ tu zuhˆ leh naˉ shiˍ, laꞈ mehˍ paˇ teˇ paˇ awˬ hk'e k'ai laˇ leh le. Kaꞈ nu teˇ teˇ chehˇ maˇ k'ai mehˍ, aˉ hk'aw a k'awꞈ la leh awˬ hk'e caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ a le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ a. Hk'e k'o, nyi awˬ chaw kaꞈ k'awꞈ maˇ la le, chi mehˍ kaꞈ hk'e te leh awˬ coˇ aˉ nyi htaiˇ luˬ la ve kaꞈ, k'oꞈ e gaˇ k'o k'oꞈ e hpehꞈ a k'oˆ laˇ ceˇ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e te leh naˍ maˇ shiˍ le. Naˆ tsuhˇ teˇ g'aˇ ve kaꞈ naˆ tsuhˇ kaꞈ caˇ chehˇ a law, yawˇ hk'e kaꞈ k'oꞈ e gaˇ k'o k'oꞈ e hpehꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Aˬ, maˇ sai a le, ngaˬ chehˇ a kaꞈ tcuh laˇ ve chaw maˇ jaˇ ve yaꞈ te naˍ maˇ shiˍ le. Yoˬ, yawˇ ve teˇ hkui aˉ hk'aw k'awꞈ chehˇ leh haꞈ shaˉ k'oˆ chehˇ law k'oˆ ma, teˇ hkui le chaw naˍ maˇ jaˇ leh maˇ dawˬ maˇ g'a oˬ k'oˆ chehˇ law. Aˉ hk'aw chehˇ kuiˬ a cawˬ law le teˇ hpaˍ k'o, chi pa taw leh, shu yehˬ ngaˬ chehˇ k'o pa haˉ cawˬ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a naˍ gawˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve hk'a lehˬ nyi a shaˉ mehˍ le, a shu yawˇ to yawˇ. Yoˬ. Aˉ hk'aw k'o, teꞈ chiˉ teˇ pa maˇ cawˬ ngaˬ teˇ k'o le, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chaw mawˇ teˇ g'uiˬ yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ chehˇ k'o, hk'e ve k'awꞈ geh la ve ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ ca cawˬ sheˍ law k'o le, maˇ cawˬ teˇ k'o daꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ puiˉ law k'o, hk'e geh la ve hkiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui teˇ ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ bawehˇ. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ maˇ mawˬ daꞈ heˆ le. Mehˆ hpfuhˇ ceh mawˬ daꞈ mawˬ k'aw hoˉ a leh, oˇ hk'e ceh naˍ uˉ te daꞈ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ faˍ heˆ ve le. Teˇ hkui awˬ hk'e teˇ yehˬ k'a chaw teˇ kaꞈ chaw maˇ suh daꞈ ve hk'e le g'a te chehˇ ve yoˬ le. Mehˆ hpfuhˇ mawˬ k'aw hk'a leh beh hk'a leh hoˉ a leh awˬ hk'e mehˆ suh mawˬ daꞈ kaꞈ hk'e kaꞈ chaw maˇ suh daꞈ daꞈ hk'e le g'a te chehˇ ve naˉ. a shu yawˇ awˬ to kaꞈ g'a faˍ cawˇ ve a pa taw le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peuˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo piˍ jaˇ te ve kaꞈ chi teˇ hkui gaˬ laˇ k'o, teˇ ceuˬ le, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ yanˇ le le kaꞈ g'a piˍ g'a pa ve lawˬ le. Kaˇ laˇ hkawˇ k'o hk'e le new normal life k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi, neˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a yehˇ cawˇ le. A nyi hk'awꞈ htaˇ ceh peuˬ hawˉ leh, a nyi hk'awꞈ htaˇ ceh yehˇ maˇ heˆ law. Hk'e k'o, tawˆ la ve hk'a hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve chi kaꞈ neˇ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve le. Neˇ hui a shu htaˇ k'o chaw mawˇ co-e k'o teˇ ceuˬ chi beuꞈ teˇ co-e teˇ ceuˬ hk'e te leh chi teˇ hkui Covid ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o, shu k'oˆ a laˇ ve awˬ hk'aˇ suh le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a naˍ a gawˬ chi awˬ kaˍ awˬ nu ve a maˇ le, a shu yawˇ awˬ to a taˍ leh awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ k'ai tuˬ ve naˉ, chi ve hk'e shu k'oˆ a laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ te le le, a yiˇ yuˬ leh le, a yiˇ hk'a dehꞈ te a leh le, a yiˇ hk'a dehꞈ te a leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ hk'a lehˬ a yiˇ te leh shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ lawˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. A naˍ gawˬ hpehꞈ laˇ k'o chi teˇ hkui chi awˬ hk'e gu kuiˬ gu kuiˬ pa haˉ cawˬ le. Hk'e k'o, tawˇ paˉ leh bon maˇ daꞈ puiˉ leh awˬ shehˍ ma awˬ tsuhˇ hpoˆ hk'aw ca loꞈ e laˇ k'o awˬ hk'e hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ law. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tsuhˇ hpawˇ hk'aw maˇ loꞈ e law k'o awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ ma ceh g'a k'o tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ hk'e ceh yoˬ le. Chi ma ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Hk'e k'o awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'e a shu yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi ca hpehꞈ puiˉ law k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ piˇ le. Awˬ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ a le. Taˇ k'awꞈ diˇ piˇ, venˇbaˆ taˇ taˍ piˇ, venˇ taˇ taˍ pehˆ piˇ le. Chi hk'e te piˇ k'o yawˇ nyi ma awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ k'o awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ teˇ hkui awˬ hpfuhˇ ma kaꞈ neˇ hui a dawˆ g'aˇ ve le. Neˇ hui awˬ g'aˇ maˇ heˆ laˇ k'o hpfuhˇ ma chi neˇ awˬ to hk'aw loꞈ e vaiˇ ve naˉ, chi pa taw leh hk'e nawˬ hui awˬ chawˇ nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ a le. Ngaˬ hui hk'e le yehˬ k'a law k'o teˇ k'o awˬ hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ jaˇ le. A ma te ve k'oˆ k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ piˇ daˇ kaꞈ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ. Teˇ nyi teˇ nyi le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, โทรศัพท์ teˇ te loꞈ la ve kaꞈ, laiˉ g'aˇ k'o naꞈ uˉ te daꞈ hpehꞈ leh k'oˆ laˇ, teˇ hkui hkui k'o tawˇ kaꞈ k'awꞈ yaw bawˬ laˇ ve le. Chi hk'e te leh, chi a naˍ chi cawˬ a laˇ k'o hk'e k'ai puiˉ loˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ sheˍ le. Hk'e ceh puiˉ heˆ yaꞈ puiˉ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Leh hk'e k'o awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. A naˍ Covid chi hpehꞈ laˇ k'o chi teˇ hkui aˉ hk'aw chehˇ leh k'awꞈ haꞈ shaˆ k'oˆ ve law le, naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ g'aˇ-oˬ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ leh haꞈ shaˆ chehˇ mehˍ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร le suhˉ pawˍ htaˇ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ k'awꞈ shaˍ leh gaˬ la-oˬ le. A laˬ hk'e nyiˇ ha htiˆ hk'e gaˬ, nyiˇ ha htiˆ hk'e le shaˍ laˇ ve law le. A loˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ shaˍ laˇ maˇ jaˇ law. Hk'e te leh, suhˉ awˬ doˆ a te ve le, suhˉ pawˍ doˆ a te ve le. Hk'e te leh suhˉ awˬ k'o shoˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ maˇ heˆ kaꞈ suhˉ nyi htaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ le, maˇ vuiˇ kuiˬ law k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ haꞈ-oˬ mehˍ le, ngaˬ naˆ tsuhˇ ca k'awꞈ vuiˬ maˇ gaˬ le. Awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ haꞈ-oˬ mehˍ le, peuˬ laˇ ve awˬ piˍ shaˍ laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ shoˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ. Suhˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon le daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.